Ntawm no yog ib qhov chaw ua si nyob rau ntawm Wisconsin no. Lub caij no nploj ntoo tab tom pib daj yuav zeeg tiag tiag li os. Caij no los txog lawm, ob hnub no ces twb no no kawg nkaus, sawv ntxov tsaus ntuj ces yeej no no ntsis txhi lawm. Ces hnub no kuv tus hlub wb tuaj ua si, lub caij nplooj zeeg, lub caij nplooj ntoo daj daj ua ntej nplooj yuav zeeg tag es yuav los snow. Ntawm nej pom nyob rau tom qab no nplooj ntoo tab tom liab thiab daj li no zoo nkauj kawg nkaus li os. Tam no na, zoo nkauj tshaj plaws li os. Ntawm no yog wb yuav coj nej mus nce kom ntau plaws lub roob wb tuaj ua si no, es yuav caij tsheb saib tej ntug kev tej nplooj hmab nplooj ntoo daj uas zoo nkauj no lawm. Saum no yog ib lub roob uas yuav ntsia rov qab mus rau pog nram zos uas wb nyob. Tab sis hnub no kuj yog ib hnub uas tsaus tsaus huab tsis tshav ntuj zoo thiab, ces yuav pom ntuj tsaus tsaus zoo li no. Tej ntug kev nplooj ntoo liab daim daj daim liab los muaj, zoo nkauj tshaj plaws kho siab zim xwb lawm. Tuaj txog teb chaws Amelikas no, nws muaj ntau ntau lub caij, ib sij hloov ib lub caij, peb hlis plaub hlis xwb muaj ib lub caij. Zoo li no es kuv mam li nco tau thiab mam paub hais tias lub ntiaj teb no tej zaum nws yeej muaj sia thiab. Rau qhov txog caij nplooj ntoo ntsuab, nws yuav ntsuab xiab rov qab tuaj. Ntsuab dhau qhov ntsuab lawm ces txog sij hawm daj thiab liab ces nws yuav daj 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 li no, ib ob hlis xwb ces nws ho yuav zeeg tag. Zeeg tag ces yuav los snow ces txhua txhua tsob ntoo yuav qhuav qhawv xav tias ntshe tuag tag lawm tab sis txog caij hlav lawv kuj hlav rov qab tuaj thiab. Tej chaw ua si no zoo nkauj tshaj plaws li os, lawv ua kev zoo zoo tag zog thiab. Tej tiaj tus tus tseem muaj tej me nroj tsuag zoo zoo nkauj li no thiab, mas yuav ntsia txhua tsav txhua yam niam tshiab khiv thiab, zoo nkauj tshaj plaws li. Muaj tib neeg lawv tuaj ua si thaij duab, tej hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub lawv tuaj ua si thaij duab saum qhov chaw no ua si no thiab. Tsob ntoo no mas zoo nkauj tshaj plaws liab ploog xwb. Wb yuav caij tsheb tsom tej me ntug kev tej me kev zoo zoo nkauj no rau nej saib, es ib pliag wb mam li pais thaij duab. Hnub no yog ntuj txhob tsaus tshav ntuj nrig, mas ntshe haj yam pom tej nplooj hmab nplooj ntoo no daj zoo nkauj os, tab sis hnub no ntuj tsaus tsaus tsis tshua, tsis pom hnub zoo ces nws no no thiab. Ces tawm mus sab nraud ces yus yeej xav hnav tsho tim no xwb ces no ntxiag lawm. Lub sij hawm no ces twb no kiag li ib yam thaum noj peb caug nyob tim Nplog xeev Khuam, nyuam qhuav pib no ces twb no li ntawd na. Ces lawm hnub puav tom ntej no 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 thiab ces tseem yuav no tshaj ntawd los ntau npaug. Lub roob wb tuaj ncig ua si no mas dav tshaj plaws li os, lawv ua kev zoo zoo tshaj plaws txhua txhia qhov. Caij tsheb ncig li no mas yeej ncig lawm ntev loo thiaj li tshab thiab. Ntawm no yog wb yuav caij tsheb los mus rau nram ib ntu kev uas zoo nkauj tshaj plaws na. Tam sim no nplooj ntoo tab tom pib daj xwb os. Pib daj ces twb zoo nkauj li no, hnub puav tom ntej no kuv tsis tau pom dua tab sis mas lawv tias thaum nws daj tag nrho mas haj yam yuav zoo nkauj tshaj no. Tab sis khwv khwv thiab ces yuav tsis muaj sij hawm tuaj ncig txhua txhua hnub ces hnub no kuj yog ib hnub wb ob leeg so hauj lwm thiab ces wb thiaj li tau tuaj ntug muag lam hlwb zoo li no. Ua zoo nkauj tshaj plaws. Tej no ces thaum ub yus saib hauv xov tooj xwb, nim no txog lawm. Thaum ub mas pom zoo zoo nkauj tas zog, yus xav tias ntshe yuav tsis muaj hnub yus tuaj pom tej me nroj tsuag es daim daj daim liab zoo nkauj zoo li no. Tab sis hnub no kuj tuaj txog lawm. Yeej zoo nkauj tsis muaj ib qho av, lawv ua kev tsheb zoo zoo mus tshab plaws txhua txhia qhov rau sawv daws tuaj taug kev, tuaj lam hlwb. Amelikas lawv tuaj nyob pem tej hav zoov no rauv taws lauj, tuaj noj khoom txaus ncauj ua si. Ntu kev no zoo nkauj kawg nkaus li. Yog muaj ib lub koob thaij zoo thaij duab mas yuav thaij duab laib zoo nkauj heev. Tuaj txog teb chaws no nroj tsuag tshiab khiv, ntsa iab li no xwb mas kaj siab tshaj plaws li os. Nim tuaj cua ntxiag es nplooj ntoo nim ntxuaj zom zaws. Lub ntiaj teb no thiaj li tsim tau tej me nplooj ntoo no daj tau zoo nkauj tshaj plaws li os lawm. Tuaj pom txhua tsav txhua yam tshiab tshiab zoo li no ces ua rau yus xav xav ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no thiab yus ho muaj siab mus khwv noj khwv haus lawm ntau lawm. Thaij lawm tias video xwb. Niam loj dawb mas. Lub hnub tab tom ci tuaj qhov no zoo saib, zoo. Ua, lawv mus thaij puag tom hav field, puag tom hav nroj tod. Tod, tod. Wb twb mus no haus yog. Rooj India. Tab no tuaj thaij duab thiab yom. Ntawm no kuv tus hlub wb los rau saum qhov siab tshaj plaws nyob rau ntawm qhov chaw ua si no lawm. Wb coj nej mus saib kom pom es mus tag nrho rau cov hav zoov seb nws nplooj ntoo daj zoo nkauj npaum li cas. Cov nyob teb chaws Amelikas no mas tej zaum nej yeej paub paub lawm tab sis mas kuv thaij rau kuv cov neeg nyob sab Nplog teb lawv tau pom, paub tias lub caij nplooj ntoo daj es yuav zeeg zoo nkauj npaum cas. Amelikas lawv tuaj taug kev ncig ua si coob kawg nkaus thiab. Tam sim no lub hnub tab tom yuav poob, wb kuj nyob tsis nrug deb ntawm qhov chaw ua si no thiab. Twb no no lawm, ncig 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 ib chim no kuv tes twb ntsim ntsim. Teb chaws Amelikas no mas ib sij ib lub caij os lawm. Dhau plaws caij nplooj zeeg no ces yuav los snow, los snow tag ces nplooj ntoo mam rov qab ntsuab rov qab hlav. Ib sij ib lub caij twb tsis ntev twb tag ib xyoos thiab. Los rau ntawm no yuav pom mus rau puag hauv tus dej puag hauv, thiab yuav pom tej hav zoov tag nrho. Nce tau plaws rau saum no yuav pom tag nrho lub pas dej puag nrad os, pas dej loj dav tiag tiag. Tus hlub, lub pas dej nrad yog pas dej tsi no? Hais txawv txawv yom. Ib pliag no wb yuav coj nej mus saib rau puag nram ntug dej nrad. Tam sim no wb yuav nce lub tsev no mus kom nto los puag saum seb ho yuav pom dav npaum li cas. Hab cov maj tau kuv thiab. Yuav mus nce seb tsawg xab na. Ces mus rau xab thib ob. Xab ob. Peb xab. Ua, tsov tom. Ces ua kuv ntshai tag li. Xab thib plaub. Zoo nkauj kawg. Hnub nyob rau sab tim no. Xab thib tsib los? Ub, siab heev tau luag muab los. Kuv mas pob tw tib cuav los cuav li. Ntawm no wb nce tuaj txog rau xab thib yim, rhiab muag dhau ces ntshe yuav pais tsis nto saud lawm, yuav coj tsis tau nej mus kom nto plaws saud seb pom dav npaum cas. Tuaj txog no twb rhiab rhiab muag ib ce twb. Tus hlub, seb koj puas mus, kuv ces tej zaum tsis pais lawm. Koj mus los tsis mus na? Kav liam, nqis los, nqis los wb rov qab xwb. Rhiab muag yom. Ib ce ces yau zus yau zus xwb. Wb mam li. Tau kuv thiab, ib pliag kuv tseem tsuj tawm tiab ntog thiab ces. Zoo no tab sis mas nce tuaj siab kawg nkaus li thiab. Twb txij cov ntoo no los as, nce siab txij cov ntoo no. Nce mus nto plaws puag saum ntshe haj yam no. Meskas loj loj, Meskas nce cov no mas lub no mas co qig txag. Tam sim no los txog rau hauv ntug dej lawm, dej mas ntas ntua xwb os. Dej dav tij loj thiab dav tshaj plaws. Ub, tsis tau luag. Ub, dej ntas ntua xwb. Tau ntshai yom. Lub no lub pas dej no tseem loj tshaj lub pas tauv lawv muab. Ub, cas ho muaj os nyob no, lawv yug os thiab los? Os qus heev. Ua, lub pas dej no tsheej ntsua muag puag tim qab ntug tim, puas yog pas hiav txwv na? Tsis yog pas hiav txwv thiab. Pas dej uas tsuag xwb tab sis mas loj loj. Kawg nkaus puag tim qab ntug tim os. Pas dej no loj tshaj pas tauv. Kiag puag sab tim kawg nkaus tim yog dab tsi os, teb chaws dab tsi os? Puag nram ub puag nrad, puag nram qhov kawg nkaus puag nrad koj ntsia ploj mloog puag nrad yog Alaska. Ua, puag nrad yog Alaska sab dog. Oh my god, cas daim txawv luaj li os. Xav ntshe yog ib lub nroog txawv no. Ho Niv Nam nyob puag sab pem ko. Zoo li nej pom no xwb os. Hnub no ces wb tuaj ua si nyob rau hauv zos wb nyob no xwb. Ces tam sim no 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 heev li lawm ces wb pais tsev xwb pais. Tus no ces hnav tuab npawv tsis hnov no tab sis kuv ces kuv ua khw ntxhias mas. Coj nej los nrog wb ncig saib lub roob zoo zoo nkauj es lub caij nplooj ntoo daj yuav zeeg los xaus li no xwb os. Peb mam sib ntsib rau daim video tom ntej no.